İtalyan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı GEZİYOR isimli uçak gemisi, cumartesi günü Marmaris Limanı'na yanaştı. Geminin İtalyan askerleri geçtiğimiz gün Türkiye Gençlik Birliği üyelerinden oluşan bir grup gencin protestosuyla karşılaşmıştı. Askerler havanın yağışlı ve fırtınalı olmasına rağmen Marmaris'in tarihi yerlerini ve güzelliklerini görmek için limanda gezintiye çıktı. Çarşıdaki kafelerde yemek yiyen askerlerin bir kısmı ise kapalı çarşıda gezerek alışveriş yaptı. GEZİYOR isimli uçak gemisinin Salı günü Marmaris'ten ayrılacağı öğrenildi.